Khai le tuzan in ah i thulu ding bang ci ei ta? Thei nai lo maw? Ok. Hong zui ua leh, Jesu theihtelna ci ua leh. Na gei-ate khat ta na hopih pak o leh, lawm aw na ci o. Lawm aw ci a kei hong en gega ci bang, no na ki-en ve uh a. Na kihopih lai dih uh, lawm aw. Jesu thei kei teh cihna hi kei in. Na tel taktak hiam? A ci nuam hi zaw. Pasian kammal khutbetna tawh muak ziahziah ni leh, halleluiah. Lungdamna Johan a lian 7 a neu 28. Lungdamna Johan a lian 7 a neu 28. Kei hong theitel taktak a, ka hong piankhiatna mun a thei takpi mah na hi uh hiam? Kei hong theitel taktak a, ka hong piankhiatna mun a thei takpi mah na hi uh hiam? Tuzan in ah Topa in ah hih a kammal tungtawnin mimal kim hong hopih ta hen. Tuzan in ah hih Pasian kammal kong simna bang hang hiam cih leh, nungzuite in ah a nu a pa nusia in, a ngente nusia in, a gunkuangte nusia in ah i Topa Jesu kum bangzah na zui uh hiam cih leh kum 3 sung na zui hi. Nu le pa le ngente le gunkuangte le a pate nangawn nusia a, Jesu kum 3 sung nangawn zui napi in na na tel zo lo ahih manin, Luka a lian 5 a neu 17na ah, ciluang natna vei khat inn tung panin kikhesuk a, Jesu in ah na mawhna kimaisak ta hi a cih leh, a nungzuite in ah, hih pa in ah mawhna a maisak dingin kua hiam ci san mawk ahi ve. A Jesu theih napi a tel taktak lo uh cihna hi. Innkuanpih teng nangawn, a nasep nangawn nusia a zui napi in, Jesu in ah na mawhna kimaisak ta hi a cih ciangin, a nungzuite lungkham san a, mawhna a maisak dingin hih pa in kua hiam na na ci san hi. Mate lian 8 a neu 27na ah, i Topa Jesu le a nungzuite gunkuang tungah a tuat laitakin, huihpi le tuihual nasia takin ah hong nung a, tua laitakin ah Jesu in ah tuihualte kiangah dai un a cih ciangin tuihualte a dai a, nungzuite in ah huihpi le tuihualte nangawn in a thu a man dingin hih pa kua hiam ci-in a nungzui kawmkawm napi in tel zo lo uh hi. Tua manin ah Topa Jesu in ah a nungzuite in telsa mel lo ahih manin, a tawpna teh Jesu in ah bang dong hiam cih leh, note in kei kua hi hong ci na hi uh hiam ci-in ah a nungzuite dong hi. Kuamah a dawng thei om loin, note in kei kua hi hong ci na hi uh hiam a cih teh, pawlkhat in ah ken tua hong ci ing ci loin, mi in kamsang khat hi inteh hong ci hi, mi in Elijah hi inteh hong ci hi, mi in Moses hi inteh hong ci hi cih bangin ah, a nungzuite in pen a nungzui zui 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 napi in ah Jesu Khrist pen tel zo taktak lo mawk hi. Tua mah bangin tulai-a Khristian sungah Pasian hehpihna tawh lungdamna thu i zak ding zah za hang. Hih pulpit ah tuzanin kong din ma-in ah, tu kum bekbek pen Pasian mizat bangzah ding khin hiam cih thei a hong ding ka hi. Thei kei nuteh ci-a hong ding ka hi kei a, za ngei kei nuteh ci-a hong ding ka hi kei a. Ahi hang tuzana kong dot nop pen bang hiam cih leh, nungzuite in a zuih kawmkawm mahin a tel lah bangin Jesu na tel taktak mah hiam? Amen. Amen. Jesu pen i tel ding zah in ah i tel taktak mah hiam, ute naute? I tel zawh lohna a hang tuamtuam om in, pawlkhat hong gen leng. Pawlkhat in ah Pasian phat ciangah a khut lam in, lungdam kei sam, mi in zong lam ahih ciang lam nuam kei sam, ahi hang a khut a lap ciangah, kei a za ngawl zo lai hi lo, hih khut ka lap lianluan ci-in amah le amah a lungsim sungah kisuangin a khut tonsak vatin lam ngam nawn lo. Jesu na tel lah man ahi ve. Pawlkhatte pen biakinn ah pai in ah, kei tu kal sungin ah zu a dawn thei zeuhzeuh ka hih teh, a mailamah kei kilawm keng ci-in a nunggualah khuampang khawngah belhbelh in, tua zong Jesu i tel lahna ahi ve. Bang hang hiam cih leh Jesu tel taktak leng, cinate in siavuan a kisak bangin, tua banga mawh nei mite a dingah hong pai Jesu hi. Halleluiah. A nihna ah, a piangthaksa pawlkhat in zong piangthak nai lote le Jesu a kimuh nadingin daldal kha ei ve. Tua pen Jesu i tel zawh loh man. Gentehna in ah, hih lai-ah thu ngen ci mai ni. O, sarabarabaraba ci-in thu ngen in. Ei teng lakah khaini nam khat om hi, Kha Siangtho in na sem thei lo hi ci mawk ei. A khaini namte pen biakpiakna sungah hong pai ngam genthadah kisuang in ah amau biakinn zong hong tung ngam nawn lo. Jesu i tel lah man ahi ve, ute naute. Ahih kei leh mun khat ah thu ngen ding, teemna, muamna, nekna, dawnna a zang lo, a siangtho sitset teng bek kideih hi cihte pawl. Tua i cihteh, tua banga a teep a muam a ne a dawnten Jesu pen a maingap ding kim lai maingap nawn lo. Jesu pen a zuan ding kim lai pen zuan ngam nawn lo. Tua pen piangthaksaten zong Jesu i tel lah man. A piangthak nai loten zong pulpit mai khawng i zuat ngam lohna pen Jesu i tel lah man. Tua ahih manin tuzanin i Topa Kha Siangtho in hong lawng hen la, Jesu theihtelna tawh i lamang ciahsak ta hen. Amen. Topa Jesu in ah bang gen hiam cih leh, cinate in ah siavuan kisam hi. Tua mah bangin kei pen mawh nei mite adingah hong pai ka hih manin, kei kitangsap pen mawh neite hi ci mawk ahi. Halleluiah. Halleluiah. A taktak a ci leng, Asate in ah zukham ankham teng kisam i sak zawk deuhdeuh teng a mai-a gualh ding hi mawk ahi. Bang hang hiam cih leh, Doctor Jesu kiangah a pai ahih ciangah a cina teng masak ding hi mawk ahi. Amen. Doctor Than Bin Luai in ah, Tahan a Sia Than Bin Luai in ah, Doctor Than Bin Luai in bang gen hiam cih leh, a gei a manzaih liante a cih khat om ahi ve. Tua Doctor Than Bin Luai in ah liante kiangah bang gen hiam cih leh, liante aw, nang hampha mahmah teh. Bang ci-in maw, doctor pa? Nang doctor hi ci-in ah, na za lian mahmah, bang hangah kei manzaih khat pen hampha hong sa na hiam a cih leh, a doctor pa in, nang maw na hamphat dan hong gen ning ei. Manzaih hi in ah, nungak hoih teng, tangval hoih teng, a namtui penpen tawh kizem in, a kizep khit teh na mai-ah ding lillen ci ahi. Nang tua teng en a man zaihzaih in zong cidam huai hi ci ahi ve. Na mit zong hampha hi ci. Tuate a gimnam uh zong na nak a namtui hi, a namtui pen laitaka nang mi tawh kithuah hi teh ci. Ko doctor-te pen a uih khit teh, a namsiat khit teh, kum zawnzawn a, a kisil loh kha li kha nga a phak teh, ko kiang hong tung panin ah, khoih loh la phamawh, sep loh la phamawh. Ko doctor-te pen mi hamsiate hi ung, hong ci ci. Tua leh liante in ah, Siavuan pan tua hong cih leh ka tel thei lian ci ahi ve. Aw, hi mah ei, doctor-te pen a uih tengin zuan, a namsia tengin zuan, sum nei lo tengin zuan, a beidong tengin zuan, a tua teng pen a lungdamsa a ciahsak doctor-te hi mawk hi. Tua mah bangah Jesu Khrist in ah cinate in siavuan kisam a, mawhneite in kei kisam hi a cihte a gennop pen bang hiam cih leh, a uih a than teng, a namsia teng ka kiangah hong pai ta hen. Halleluiah! Tua dingah kei leitungah hong pai hing ci ahi ve. Kha Siangtho in hong telsak ta hen. Ken ka sia seppihte kiangah bang gen ka hiam cih leh, pulpit tung na tun uh ciangin i lawmte hanhan kei un ci. Amau ei hat thuak dinga hong kikhawm hi lo. Kal khat sungah nupa kilem lo lunggim om ding. Dam loh vai-a lunggim om ding. Leiba hanga lunggim om ding. Gilkial dangtak mana lunggim om ding. A tua tawh biakinn hong zuan pen en va han lailai ei ciangah, Kawlbem nupite pau le a gente la hehsa, a gen a ngaite la hehsa ngai a ci dan. A gente la heh, a ngaite la heh. Khanlawhna pian gen thadah, ho ka kikhop nawn tak leh cih khawng piang. Tua hi ciangah hih pulpit pana i gen ding pen mi i hawmthawhna i gen ding hi lo a, hong damsak thei khat om hi ci-a lungdamna thu gen nading mun ahi ve. Halleluiah. Tua ahih manin ah tuzan in ah thu thum hong gen nuam hi. Nambat khatna ah, i Topa Jesu pen Mate a lian 12 a neu 32na ah bang dinga leitungah hong pai hiam cih leh, maisak dinga hong pai Jesu hi. Amen. I Topa Jesu pen leitungah bang hih dinga hong pai hiam cih leh, mawhsak dinga hong pai hi lo a, maisak dinga hong pai Jesu hi. Ute naute, a mawh laitaka kiman numeinu, a encikte zong khauh pai sang, khasum sang la hi lo. Lawmte zong a lam laizanga a va mawh ding la hi sam lo. A kawmbu thei pen pen khat a va zuat uh hi ding ci leng, a tua pen va kaikhia khelkhel in Jesu kiangah hong paipih ahi ve. Bang ci, Jesu aw, Moses i thukham hi leh hih nu pen denlup ding hi. Nang bangci ngaihsun na hiam aw, a cih teh, Jesu in ah, mawhna nei keng a cite in deng masa un ci. Kuamah a deng a om loh teh Jesu in ah tua numeinu kiangah, numei aw, na tungah kuamah in thu hong khen lo hiam ci. Numei in ah, Topa, kuamah in hong khen kei a cih leh, i Topa Jesu in bang ci, kei zong kong khen kei ding a ci. Na mawh nawn ken ci-in a kiang pana mawh, a mawh a a zuan numeinu pen mawh maisa a ciahsak Jesu hi. Halleluiah. Tua manin ah Jesu in ah bangzah dong mawhna nei, mawhna maisak hiam cih leh, Luka a lian 23 a neu 34na ah, Jesu singlamteh tungah a kikhai laitakin kammal mal sagih pau a, tua kammalte lakah khat bang hiam cih leh, Pa aw, amau bang a hih thei lo ahih manin a mawhna maisak in ci-a, amah a thatte mawhna nangawn a maisak Jesu hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah i Topa Jesu kithah laitakah tua galkap bupa bang pen Lai Siangtho siamten a genteh a mit a dam lo ci ahi ve tua galkap bupa. Khua mu lo ci. Ahi hangah a pension cing nai lo ahih ciangah sep ding teng a sem in ah, a Jesu pen a si nai lo a muh ciangah a teipi tawh a pangpi a dawt toh leh a pangpi pana sisan hong bawsuk in, tua galkap bupa mit ah a sisan mal khat hong tu in, a galkap bupa mit pen dam ci zen ahi. A dam ciangah galkap bupa in bang gen hiam cih leh, hih pa pen mi hoih taktak khat hi ci a uan khan lian ahi. Ama pangpi tektek, teipi tawh a dawtte i mawhna nangawn a maisak Jesu hi ve aw. Amen. Tua manin ah tuzanin i Topa Jesu i maisak lah ding mawhna eite lakah om lo ding hi. Tunin kisuangsuang nawn ken sanggam. Khat veivei leitungah pen mawhna tawh kidaldal ei cianga mah tawh pawlkhat pen kikhamisak in ah, aw lai-a ka gengen theih banga a pasalte khong zu kam nam le a lup ciang banga amau kikhamisak in a pasalte tawh kikal banga Jesu min tawh dai ka kai hi peuh ci maumau gen. A zan thapai-a kai zo lai khol lo in ah. Lupkuan khong khami satsat pong mawk in. Leitungah na vak ciangin ah kua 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 in dai hong kaikai ta leh tuzanin Jesu pen a pangpi teipi tawh a dawtte mawhna a mai nadinga thu a ngen Jesu hi. Tua Jesu in ah tuzana nong ken mawhna pen hong maisak dinga hong pai Jesu hi. Tua ahih manin kisuangsuang nawn ken. Hih lai-a khut na lap cianga ei kei zate phi ngei cia hong kisuangsak pen Satan hi. Hih lai-ah Pasian phatdeih na lam sawm cianga ei tu kal khat sung hai khat hai nih ka ne kha ve le ci-a hong kisuangsak a hong khawlsak pen Satan hi. Na hih bangbang tawh mawh laitakah kiman numeinu bangin tuzanin Jesu na zuat nak leh a maisak dinga hong pai Jesu hi. Khat hong gen lai ning. Pilat mangpa tangthu. Pilat mangpa pen ci, Topa Jesu a sih laitakin zin nak lin lua mahmah ahih manin Rome gam sunga inn khempeuh a tamzaw cimin zum tampi tak kisia ci. Leipiana kipanin ah zin lin cin pen Jesu sih lai-a zin ling hi ci ahi ve. Tua le Keta kumpipa pen lamdang sa lua. Bang hanga hih zah a zin ling hiam? Bang hanga hih zah a ka gam kisia hiam ci-in lamdang sa lua a om laitakin Herod in ah Pilat mangpa pen mudah ahih manin Keta kumpipa kiangah a si-en khansa puak ci. Bangci puak hiam cih leh, Keta kumpipa aw, na cidam ta hen. Na gam sungah zinlinna a pianna le hih zahtaka siatna a pianna pen a nuai-a bang ahi hi. Galilee gamah tangval Jesu a kici khat om a, na lamdang bawlin mihoih mahmah khat hi a, ahi zongin tua Jesu pen Judah mite in ah Pilat mangpa kiang paipih in, Pilat mangpa in ah tua mawh nei lo Jesu pen that dingin ah thu a khen ciangin, tua tangval Jesu pen kithat a, tua mawh nei lo Jesu a sih lianin ah sun 12 panin nitak nai 3 dong khim zingin zin nakpi takin ling a, tua manah na gama hih zahtaka zin linga inn le lo a siatna pen Pilat mangpa hang hi ci-in ah Keta kumpipa kiangah Pilat mangpa khia ci. Tua le Pilat mangpa in ah, sorry, Keta kumpipa in ah tua Pilat mangpa va man un ci-in ah sawl a, a galkapte pai in ah Pilat mangpa mansak hi ci. A mat khit takteh Pilat mangpa pen Keta kumpipa mai-ah thusit thuak dingin ah a zi tawh ding linlen. Keta kumpipa heh lua ahih manin, Pilat mangpa aw, Nazareth mi Jesu bang hanga that na hiam? Amah na thahna hangah zin linga hih zah a van le na kisia, nang a vekpi a loh zo ding maw? A cih leh Pilat mangpa in ah, kumpipa aw, kei gitloh mansak ken. Judah mite gitloh lam na thei hi. Amau singlamteh tungah khai in, khai in ci-in awng ziahziah ahih manin, kei zong hih pa tungah mawhna ka nei kei hi ci-a ka khut ka sil hi, a cih leh Keta kumpipa in, nang tua Judah mite khut kuak khat zong a pha lo lau si teh, bang na lau le ka kiangah hong puak lel lo. Bang hangah nang thu khen? Mawh nei lo khat na thah khak mana i gama siatna teng nang loh zo kei ni teh. Na luang na ban in sawng hen ci mawk in. A gei-a a galkapte in ah tua a cih lian cianga a namsau uh dok lian ci. Pilat mangpa gawlban dinga a ngim lian leh Pilat mangpa in ah bang gen hiam cih leh, Topa kumpipa aw, nong hehpih leh kam khat bekbek hong pausak in ci. Tua leh Keta kumpipa in ah, na gen nop teng gen in, a si ding hi teh, nang hanga ka gam kisia hi ci a, a gen lian leh, tua lai-a Pilat mangpa in ah a sih ma deuh in vantung lam en to in bang gen hiam cih leh, Topa aw, nang kong thah khak manin ka khial hi. Ka mawhna hong maisak in. Kei bek hi loin hih lai-a ka zi zong, hih pa that ken, ama hangin ka mangin gimna lianpi thuak ing ci-a hong gen ahih manin ka zi mawhna zong maisak in ci-in Pilat mangpan a sih ma-in kam khat bekbek thu ngen hi ci. Tua dana thu a nget leh van panin ah aw khat hong ging a ci mawk ahi ve. Van panin ah aw khat hong ging a, tua aw in ah bang gen hiam cih leh, ka ta aw, na mawhna kong maisak ding a, ka mi Israel-te tungah thu ka khen ciangin amaute lamah teci dingin nang kong zang ding hi. Tua ahih manin na mawhna kong maisak hi ci. Van panin ah awging pen Keta kumpipa nangawnin za hi ci. A za khit takteh a namsau kidoksa ahih manin tua namsau tawh Pilat mangpa ngawng a bansat uh leh a lu pen lei-ah kia loin vanah a lu pen lengto suakin vanlai-ah a lu mangto hi ci. A pumpi pen tuk a, a zi ngawng a bansat uh leh a zi zong a luang tawh tuksukin, tua lai-ah Pilat mangpa luang le a zi pumpi teng tuipi sungah a pai uh leh kal khat sung tawntung tua lai-ah guah zu-in huihpi guahpi nunga Pilat mangpa i lu ahih leh bel lei-ah kia loin ah vanlai-ah kila hi ci. Tuni-in Jesu that dinga thu a khenpa nangawn in ah, Topa aw, ka mawh hi a cih phetin mawhna a maisak dinga a ready Jesu hi. Halleluiah. Tua ahih manin ute naute, tuzanin nang zong zekai nai lo hi teh. Amen. Zekai nai lo hi teh. Tuzanin ah na nuntakna sungah kei kikhel zo keng, kei hi zo keng, i telkhial khat hong gen ning. Mi pawlkhat ten, Sia, kei na piangthak zo nai mahmah keng ei, hong ci hi ve. A bang ciang nang piangthak zo nai lo, pianthak le pianthak lo pen ei zawh le zawh loh tawh kisai maw ka ci zel. Tua ten bang hong gen hiam cih leh, en ve, ken a tep a muam a nek a dawn teng zo lo ka hih cianga tua mana a piangthak lo hing hong ci ka hi ve ci. Lai Siangtho in ah na tep, na muam, na nek, na dawn khempeuh na zawh ciangah a piangthak ci loin, amah zuahna na pianthak ciangah hong zawhpih ding Jesu ahi ve. Halleluiah. Tua ahih manin ah tuzanin i Topa Jesu telkhial nawn kenla, mawhna a maisak dingah hong pai Jesu hi a, amah a pang a dawt galkap mangpa mawhna maisakin, singlamteh tungah that dinga thukhen Pilat mangpa mawhna nangawn a maisak Jesu in, bang hanga kei mawhna hong maisak lo ding hiam? Bang hanga kei hong gum lo ding hiam? Bang hanga kei pha lo ding ka hiam ci-in, tuzanin Kha Siangtho in hong telsak henla, na hihna bangbang tawh Jesu khep hong kizuan ngiat ta hen. A nihna ah, Mate a lian 2 a neu 3na ah, i Topa Jesu pen bang hih dinga leitungah hong pai hiam cih leh, a gum dinga hong pai hi. Hehpihna tawh hong zui uh leh, Jesu pen, a ngaihzaw den zui uh, Jesu pen hong gum dingin hong pai hi. Jesu pen bang hih dinga hong pai ai ta? Gum a cihte bang ai ta, ute naute? Gum i cihte mawh zaw ta leh gum teitei cihna hi. Thanem zaw ta leh a zawh nadinga gum cihna hi. Hong gen leng, i tate pen zu nene ta leh, En zong hoihsa khol kei ta lehang, i vengte khat tawh kitawng leh ei a mah kigum zaw veve ahi ve. I vengpa pen hoih lua kisa a, a mawh ngei het lo, a duai dikdek khat tawh i tapa zu nene pen va kilai kei leh a nute bang ci leng phei. Kei tapa zong zu nene na ci uh hang, tua bangah a sinsia hi vet kei. A thu ka tom kei leh hih zahin ka tapan zong khoih kenteh. Zu ne cin hong simmawhsak kei un, zu a neknek hang tuni dong a nu a pa thu hong mangkhial kei. A siat pen laitaka a gum, tua pen gum kici ahi ve. Tua mah bangin Jesu pen leitungah hong pai ciangin na thanem pen laitakah hong gum ding. Na cin loh pen laitakah hong gum ding. Lai na on zawh loh laitakah hong gum dingah hong pai Jesu hi. Halleluiah. In nunga online-a zong na om khinin cin ka gen khat hong gen le. Gum cihteh bang tawh kibang hiam cihleh, nunga Tedim ah zato ah siavuan Pau Ci Nen in a sep lai-a wanthan khat kisam ahi ve. Wanthan khat kisam ahih cianga siavuan Pau Ci Nen in ama i tanaute khat tua lai-a wanthan sem dingah deihsak e. Tua le a tanaupa kiangah bang gen hiam cihleh, wanthan hong sia vo, khat kisam lian ei ci. Tua le tua a deihsakpa in ah, ka ken hong siau ngam kei ning. Mi college hongte, tan 10 hongte bekin a siau hi ven. Ei tan 4 zong hong lo, tua wanthan siau a ngah ding maw ci ei. A siavuan Pau Ci Nen in lunghimawh kei aw, a mi khawn ding kei hi ing ci le lai ve. Lunghimawh kei aw, a mi khawn ding kei hi ing. Tua le wanthan khat kisam pen mi 200 in siau. College hong hon khat, tan 10 hong hon khat, a deihsakpa pen tan 4 hong lo. Interview ding cianga nohphi ding, siavuan Pau Ci Nen, a siavuan tutpha tu, hih lai-ah nohphi ding 200 kigual zihziah. Mi khat bek kiteel ding. A college hongte hong pai. Lawmpa a mai-ah tu, tusak. Na min bang, na khua bang? Pingia a hi a chin bangzah? College hong, BA, BSc ci kei. Tua ciangah lawmpa in, ei, ok. Tua leh Kawlgam bup a siavuan lian pen kua? A college a hon hanga thei lo. Thei lo ci. A kek pia suk. Kawlgam bup a siavuan kipawlna sum kem kua ci. A college a hon hanga thei lo ci. A kek pia suk. A dot khempeuh a thei om lo ahih cianga college a hong ta zonga a kek, a kek, a kek, a kek suk. A vekpi a khial. A banbana pai, college hong teng lai kia, tan 10 hong teng lai kia. A sawtna ciangah tua tan 4 hong lo pen hong lut phei. Lawmpan, tu dih aw leh. Dotna nih bek dong, dotna khat pen mat 50. Nihte 100. Hi mawk ahih ciangah tua tan 10 hong lo pen a om ciangah lawmpan dong ta. Na pate unau bangzah pha? Tua dotna khat hi ziau. A bang na nuih uh hangah ama thu hi ven. Ama tungah sai ding khat zong om nawn lo. Na pate unau bangzah pha cih leh lawmpan pheksa gen lian ahih ciang man. Mat 50. A dena a college hong teng khat zong thei lo, a vek uh a khial. Lawmpa mat 50 ngah. A dotna nihna pai bang dong, na nite kua teng dam lai? Tua lai-ah Kawlpau zong kizang lo hi mawk ahi. A tua ciangah lawmpan ka nite a dam lai cin a min nangawn tawh gen ahih ciangah a mat bang val zawzen. Val zawzen mawk ahih ciangah result a auh ciangah a college hong tengin ngah lo. Hua lai-ah tan 10 hong tengin ngah lo. Kuan ngah hiam cih leh hih lai-ah tan 4 hong lo pan ngah. Bang hang? Amah a gum khat om hi ve. Amen. Amen. Tuni-a hih lai-ah Thang Lam Mung pen note mai-ah thugen dingah a pilna in cil lo, a siamna in cil lo, a hoihna in cil lo. Tua sangah a lauhuai zaw pen vantung gam a tun nadinga ama hoihna in cin ngiat lo. Ahi hang hong gum dingah hong pai Jesu om hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin tuzanin tua Jesu na belh leh na cin lohna munah aman hong gum dingah hong pai Jesu hi. Amen. Khat hong gen lai ning. Ka veng uh a maw, numei a peng khat om ahi ve. A peng hin khat, nih. A peng khat in. Ka veng uh a numei a peng khat om in a. Tua pen a min uh a nute in ah khat pen Martha ci, khat pen Mary ci. A nih uh ah a mel kibang linlian, kikhen thei vet lo. Kei bang khen haksa lua. Mary ci leng a Martha na hi zel. Martha ci leng a Mary na hi zel in. A nu bang Sia Mung na khen theih kei leh maw, Martha pen a sam lem lecin hih a ci vom khat tawh mai ven ci. A tua sap ding sim a sam va lem thei lam lo in a. Mary le Martha om ahi ve. Tua tegel pen sang kah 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 in a nih uh a tan 10 ong. A on ciangah college va kah. College a kah ciangah a kum lina ah a u pen Martha pen ong ong in. Aman huan than siau in khasum sang ziau ei. A naunu pen ong zo ngiat lo. Ong lo ahih ciangah a naunun bang se, inn nawt teng, puansawp teng, phone-et tawh tua teng se. A khasum cih bang om peuhmah lo, a unu pen zum kah dinga pai khekkhek kei. A lawmnu pen in a puan nawt tawh, inn taih tawh bang tawh buai kei. A sawtna ciangah a pa in bang ci, ke hong pai dih vo, guai hong pai dih vo. Bang le bang le ka idea khat hong gen ning. Na nau lah ong zo mahmah lo. A u lah thakhat thu ah ong. No lah na mel uh a nu le a pa lo ngalin ong thei lah hi zenzen lo. Tua ahih ciang hih dan a hih ni. Mary pen sang va kah kik hen la, kah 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 dingin lai vuan ding ciangin ah Mary i khong nambat ah Martha in lai va vuan hen la, lem na sa uh hiam a cih teh, a Martha in ah nang deih bang pa, nang deih bang bang. Tua ciangah a Mary bel a un mah ke ama laipi lopi a ong ni tai ve. Mary bel tha ngah lua, amen, halleluiah. Tua ciangah Mary pen sang kah ding ang kithawi. Lawmnu cycle khat tawh nisima college a va kah to lai va sinsin, va sinsin. Lai vuan ding tak ciangah, lai kivuan ding hi, khong nambat thuat ding hi a cih ciangah a Mary a khong nambat tena pai. Mary khong nambat 21325 ci-a a ki-at pen lawmnun laidal khat a ciamteh, Mary 21325, a khong nambat teng ciamteh, tua laidal a khut sungah tawi lian. A khut sungah tawi lian in ciah vingveng in a unu kiangah, Martha kiangah, ho, na lai vuan nading khong nambat ci-a a Martha va pia hi. Martha nak buai lua, zan tapai-a lai sim, ihmu zong ihmu man lo. Nan te sitat me ra sitat me dawi a me hu tamia gu nan hu khaw di, nan sa nan gu a thu piu daw po gu nan sa hu khaw di ci. Lawmnu zan tapai-a lai lot nga hi mahmah lo. Te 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 ci kei. A gei-a Mary pen let pai hi ci a ta, phone khawng en hi ci a ta, phone khawng ngai hi ci a. A ihmu suah ciangah a phone pai pen ihmu suah. A Martha pen zan tapai-a lai simsim, lai simsim. Zingsang ciangah Martha pen Mary khong nambat tawh va pai. Mary khong nambat tawh va pai in ah, sami puai khan a tun tak ciangah Mary khong nambat ah va tu in, lai teng phi ziahziah, phi ziahziah. lawmnu a onsa hi mawk ai ca ama dinga an olno taka va phi ziahziah. Aman cianga a answer paper teng siate apin amah hong ciahsuk ta. Tua le a zing cianga laivuanna kithei ding a cih tak cianga, laivuanna kithei ding cianga Mary pen tha ngah lua, zing cianga laivuanna kithei ding cih a theih phet a, a tuni bang a sam phiangkhol hi sawsel. Zing cianga laivuanna kithei ding pen tuni bang a sam phiangkhol, khedap 1000 lei, limlang mai-a mai ci. Zingte laivuanna kithei ding ci. Lawmnu tha ngah lua, kithawi kei. A zing cianga laivuanna en dinga cycle khat tawh a va paito leh, a notice board ah a et tak cianga Mary 21325 ong kici mawk. Lawmnu tha ngah lua, lengsuk a pa kiangah, "Papa, kei lai ong, papa, kei lai ong, papa, kei lai ong." A pa in, "Mi, nang phi hi, kei na u phi hi," ci lo ai ve a pan. Amen. A pan bang ci, "Ka laisai bawi, nang nuam hang ei." Halleluiah. Tuni-a nang lai phi ding pen nang phi zo lo. Ni khat lungduai zo om lo. Lungduai kisin leng i hehna ding om zaw sawm. Kisin kei leng hua pianpianna khat om. Mi pawlkhatte itna nei mahmah dan khawngah kigen in, la bang sa leng, "Itna khahkhia in, itna khahkhia in," ci. Kei bang bel a sa ngam pha lo kai ve. Pulpit tung i din hanga khat veivei i mitthal tang hileh a kap zeuhzeuh om dih mawk ai ci. No zong na nuih uh hang na siate bang uh na mit uh thal tang hileh a thugen laitak a tuk vat bang om dek lo dih maw? Ei pen vantung gam tun nadinga hoihna nei mahmah lo kim lai pen tuni-in i on nadinga hong huh hong phisak khat om a, Jesu hi. Halleluiah. Tua dinga Jesu hong pai hi ve aw. Topan hong telsak ta hen. Tua le a Mary pen lungdam luai cianga, "Papa, kei lai ong, papa, kei lai ong," cia a dian kei leh a pa in ah, "Nang a ong hi kei ta, na u hi," ci loin, "Lungdam taktak hei bawi," ci. I Topa Pasian in ah, "Nang hoihna hi kei, Jesu hoihna hi," hong ci loin, "Mihoih pa aw," cia nang hong sang ahi ve. "Mihoih nu aw," cia hong sang ahi ve. Amen. Tua pen mi pawlkhat in tel zo lo mawk ahi ve. Ute naute, hoihna kiciamteh hileh na mai uh a ding pang ding kenteh. I khut i khe a mawh pah vatvat lo hang i sinse mahmah lel hi. Uankhan ni vokpi sang se zaw hi. Bang hang, vokpi pen bang an bang an pia ta leng khatvei bek duh keng cin nuak ngei lo hi. Ei laka nuak ngei lo kua teng om ei a? Nuak mun lua kisa, khat veivei bang nuak zong i tuah hun om deuh se. Tuak leng bang nuam pheuphau. Khat veivei bang i nuak thei phat lo hun om ahi ve. Nuak dinga i kithawithawi le lengla peuh pai dih hi. Ut lo pipi a nui siaisuai. A ciah khitte kipat phat thei lom lo. A hoih dan khawng a om mawkmawk lo ding. Mi nuak ngei vive. Vokpi pha lo hi ve. Vokpi pen a lungduai dan, a taten a ihmut laitak a gilpi tuan ta le zong khatvei bek kiu cih lam se. Tun hih lai-a nupi teng na ihmut laitak un na taten na gilpi hong tuan kha peuhmah le bel JCB leng lian de. Nupite JCB bel khauh pai mahmah bia la. Khatvei khiat suka lu thum khawng kawm. Zalamte da lam tum dih khawng kisap le nupi lam sam leu cin. Amau inn pana a sinial sa in maw. Nai mahmah ding uh ahi ve. Nang hoih man khong kisa mawkmawk lo ding. Tuni-ah hoihna khat zong a nei lote pen i Pa Pasian in mihoih pa, mihoih nu ciang san theihna pen eite laivuan ding hong vuansak khat om a, Jesu hi. Amen. Tua leh Mary pen maw, a pa in, "Bawi, nang lai hong hong thei, lungdam lua hang ei. I vok go nin thunget la ni," ci lian ahi ve. Pawi khamsak hi. Amah hoihna hi lo cih tel napi in, Mary lai hong hi ci-a kumpi in ciamteh mawk ahih cianga a pa in pawi khamsak hi. Tuni in vantungah i Pa in zong Jesu hoihna hanga nang midik hong tangsak hi napi in, amah na san takteh midik a hong sang bek hi loin pawi hong khamsak i Pa hi. Amen. Vok go ding, pawlpi upa teng va sam vo, sia teng va sam vo, ci. A zing ciangah pawlpi lam pana bu sili teng pai. Voksa ne dia bu sili teng hong pai. Nak nek sawm lua kisa pawlkhat bang sikhang zang keng khol zaw. Duh lai siat ne ding mante zatang ne vat ding. Sikhang za tong pai khol zaw se. Tua thunget lakna hong paiten pen a guak tengah hong mawk pai loin letphuai hong keng ahi ve. Letphuai hong keng in, tua le a Mary ten a tun uh leh Mary pen a buaih lukhu tawh, a buaih puan tawh kongkhak ah na tu zilzial ahi ve. A Martha pen a paam ah puan sawp kuang sawp a thamang ke. A laiphinu a paam ah kuang sawp ke. A laihongnu pen buaih puan tawh ding zil. Halleluiah. Ni hoih puan hoih pen silh a pulpit khawngah i din zilzialna pen Martha hoihna Jesu hang hi ve aw. Khut beng ziahziah ne guai, halleluiah. Amen. Amen. Tua ahih ciangah Mary hoih man hi loin Martha hoihna hanga Mary pen a buaih puan tawh na ding zilzial in, letphuaih teng pen a Martha in letkhan loin Mary in letkhan ziahziah mawk ahi ve. Halleluiah. Kei bang hiah Malaysia kong tun zawh pen lawmten coat suit khawng hong leisak ziahziah hi. Puan laisan khawng tong tuamtuam ahi ve. Phei-tuam khawng puan khawng hong pia ziahziah. Tua letphuaih pen kei lai-on mana ka letphuaih hi loin Jesu hong sepsakna hanga ken tua letphuaih a letkhan ka hi ve. Halleluiah. Tua hi ute naute, telkhial ken Jesu. Kisuangsuang nawn kenla, tuzanin na hihna bangbang tawh Jesu kizuan ta hen. Jesu pen maw lamdang, i Pa pen lamdang. Mawh ta leng hong gum teitei hi ve aw. Amen na ci dih ve vua. No tua sangah a zang nop zaw thu thei maw? A pua va paikhia ve vua, na sep kei leng kipia lo hi ve. A pua va pai ve vua, nitha pai-a na din kei leh na nitha hong kikat hi ve. Ahi hang Jesu leuleu pen mawh ta lecin, cing kei ta lecin, hong gum teitei Jesu hi ve aw guai. Khut beng lai dih ni guai, halleluiah. Khatvei Sia Mung Tawng kiangah thu kidong khat, dik ka sak mahmah khat om ahi ve. Bang kidong hiam cih leh, Sia aw, UN khawngah ka zuau phuahphuahte uh Pasian in hong ngawi mah dia le kici ve. Sia Mung Tawng in a bang gen hiam cih leh, Abraham in a Egypt gamah a pai lai-in a zi Sarah pen ka zi hi ci lo a, ka sanggamnu hi ci-in zuau phuak hi ci. Tua le Egypt kumpipa'n a zi dinga laksak in, khan khatah a tattatah a koih leh, zana a manga Topa kilangin, Ka mipa sukha ken ci-in a kumpipa mawhsak hi ci mawk ai. A taktak ci leng Abraham mawhna hi ve. Ahi hanga Pasian in bang ci, ka mipa sukha ken, na sukkhak le na thuak ding dan gimhuai hi. Tua ahih manin thupha tampi tak tawh ciahsak inla, na mawhna a mai nadingin ama tung thu ngensak in, thupha kipiasak in ci. Tua le a kumpipa in zong Abraham kiangah, bang hanga hong khem mawk na hiam? Na tungah kong khial dektak hi ci-in, tuu khawng, keel khawng, bawng khawng pia in, Abraham pen tua tungah thanem mahmah napi-in, a thupha ngah nadinga Topa in heisak teitei. Tua pen i pa in ah gina kei taleng hong gum teitei i pa hi ci hi ve. Halleluiah. Ke guai, a tawpna. Mate a lian 18 a neu 11na ah, Jesu Khrist bel leitungah hong pai ciangin bang hih dinga hong pai hiam cih leh, hong hon dinga hong pai Jesu hi. Hehpihna tawh hong zui kik ua leh, hong hon ding Jesu. Na ngaihsak lai ua leh, hong hon ding Jesu. Khatvei a ngaih thei penin, hong hon Jesu hi. Khut bengin kipsak ziahziah ne guai. Halleluiah. I Topa Jesu in ah bang pan hong hon hiam cih leh, zawnna pan hong hon Jesu hi. Amen. James paupu in bang gen hiam cih leh, nisim ka khamkhop an hong pia in cih pen an zoteh bek a gen hi lo hi. Solomon in ni khatin bangzah ne hiam cih leh, tuu 100 go a, bawngtal 20 go hi. Tua zong nisim khamkhop mah pia hi ci ahi ve. Halleluiah. Tua hi ciangah nisim ka khamkhop an hong pia in cih pen, ni khata 50 val ei innkuan in zek thei lo ding na cih leh 50 tang pia ding hi ci. Ahi a, bang le bang le i duh penpen mah ne ding ci-a, 100 man ta na gai uh leh zong nisim khamkhop a naih manin 100 ta mang sik ding hi ci ahi ve. Halleluiah. Hih ka puan pen ka it mahmah hi, na khoih kei un ci-a kum 10 na silh sawm leh a dang hong sik lo ding hi ci ahi ve. Ahi hang, na paihkhiat zelzel leh, na piakkhiat zelzel leh, na silh ding pen hong siksik ding hi ci ahi ve. Halleluiah. Tua hi ciangah hong gen ning ei. Puan khawng maw, kum tawn kha tawn silh veva ding hi khol lo hi. Ei pawl bel i mel sang i puan tawh kilot ngah zaw e. Eu, hua upa papa mung hong pai. Hi mah, hi mah, hi kiza e a puan. A puan bang tawh lot ngah zaw se. Tua bangte ta ding hi lo ahi ve. Topa Jesu pen amah van man tawh buai lo. Tu laitak bang i Kawlgamah ken ka pawlpite ka thapiakna bang hiam cih leh, tu laitak Kawlgam pen a nak lungkhamhuai zia pen, ni khat payan kuan leng 5000 kingah. Kal khat a ni guk kuan leng 30000. Zo-ak tawi khat lei leng 29000. Tua bang ci ding? Van man tam a i lungkhamnate a cih pen ngaih mahmah hi ve tu laitak Kawlgam a dia. Nipi sim tua sa lo a kiciah zo lo ve. Akkawng khat 29000, nitha 5000, antang ip khat 70000, buhman ip khat 120,000, sathau tawi 10 120,000. Lungkham mahmah a i om laitaka, Nipi ni zingsang khat ka pawlpite kiangah hun zang dia ka din leh, Topa Kha Siangtho in hong phawksak hi. Ka tate aw, lungkham kei un. Mi 5000 ka vak lai-in ken van man bangzah pha hiam ci-a, tua tawh a vak ka hi kei a, a gil a dimsak Topa hi ing ci ahi ve. Halleluiah. Amen. Jesu in ah 5000 an a vak lai-in ah, sai-ah va pai unla antang ip khat bangzah man hiam va dawp un ci lo ahi ve. Van man tawh Jesu in vak lo ahi ve. A vakte a gil a vahsak Jesu hi lel hi. Tua ahih manin Jesu pen bang pana hong hon dinga hong pai hiam cih leh, zawnna pana hong hon dinga hong pai Jesu hi. Amen. Zangkonga i mite palian a cih mihau mahmah khat om in, a tate an pia in ah, a tapa in besan a luih leh a tapa in, hih bang meh ka duh takin ci-in a sik keu leitenna ci. A pa nak heh lua, lengphei. Kitamphatsak kei un aw. Ko ka neu lai uh a besan meh gengen lo, vaimim cim zong a kham lote hi uh. Bang hanga no hih besan meh duh lo a na sik keu uh pai ta zen. Bang hanga no kitamphatsak a cih leh, a tapa heh se loin, a tapan a pa en gige. Nang vaimim na kham kei leh nang na pa zawng, kei ka pa hau ci a. Amen. Tua cih leh a pa heh lo ci dong ahi ve. A pa heh lo ahih ciang a pan bang ci hiam cih leh a duh khat bawlsak uh a. Pa hau a neite hi hang. Amen. Na gei-a tek a tano pio lawm aw ci o. Tua na puansilh pen December kha teng musak nawn ken. Bang hang hiam cih leh pa hau a neite hi hang. Amen. I pa hau hi. Halleluiah. Dena siapa in pastor panpih nading sum hong dong ahi ve. Zingte zong kidong lai ding. Thaite zong kidong lai ding. Bang hang hiam cih leh pa hau a neite hi hang e. Kei bang tutung pen pastor innkang khat ka zak leh kei mawhpuak a ngaihsun ka hi ve. Topa ken koi pan ngah ding a ci ta. Pastor khat in a inn nei zo lo hi a cih nak leh Topa ken koi pan ngah ding, kei mawhpuak dingah a lak ahi. Kei hau peuhmah lo. Ka inn zong zusa le inn lawi nak tam hi ven. Khat veivei bang leng la neih tatate zusa ang tai nuam se. A leng la neih sung na khawl un cia kho theih la hi lo. I hehsuah cih ta. Zan bang to leng ka inn ah inn lawi phe lamlam. Zusa bang pen leng la nei ta leng ham zakzak kei. Khat vei bang ka lawmnu kap ta ngial ahi ve. Zawzen, ganhing tawh a tengkhawm kei la ei mai zen ang ci sam. Hi kei cih ding la hi lo. He cih ding la lem lo. Kei zong ka innkuan uh a kihehnem. Lawm aw, kha second. Amau zong Topa bawlsa hi a, ei zong Topa bawlsa hi a. I vekpi a a zangkhawm hi hang. Independent hi. Inn sung mah pen independent hi sawsawh. A ei in a zusa a ham man le na ham ven cin maw taw. Democracy cih tua hi ve. Inn lawi tawh zusa tawh mihing tawh. Ahi hanga i Zogam a pastor inn nei lo tun 11 in sikang in lam khin ta. Saikel 17 kihawm khin ta. Tua hi cianga tun ka lungsim a bang om. Pa hau a nei pa hi mawk ve. Kei a tapan gen le a pan pia lah ding hiam hi mawk ahi ve. Halleluiah. A pan hih lai-ah a pa in pen a tapa gelna pen siklah zawzen ding hiam hi mawk ahi. Tua hi ciang nang zong Pasian adin bangzah gel. Na gel kei le na pan hong sik lo ding. Guai, i tate khong bangzah donga ki-it hiam hong gen ning ei. Kei ka tapa a upa pen maw, nak lungsim picin lo mahmah. A neu a kipan a picing ngiat. A pa sun e. Tapa mawkmawk hi lo, suai ua. Tanumei teng la i amen. Tapa teng la suai ua. Tua ka tapa pen a neu lai-ah a picin dan pen i neih loh mang thei hi lo dia i tate. Tua sang a pai ding ciangah, pa, i mohphung pia dah o maw, ci bilbel ai ve. Hong ngen hi lo. Hong ngen lo inah, i neih loh mang thei ai ciangah maw tua i tate, pa, kei mohphung pia dah o maw, ci ai ve. Aw le bawi, nang i neih loh lam thei na i ciang picing mahmah ci ei, va pai o ci. Paisak. Ka tapa pen mohphung ngen lo a paipai ai ve sang. Ken la zui ngei lo ka hih ciangah a dan thei lo. Tua le khatvei bek va kha ning e ci a set ping tawh ka tapa sang kha ka va pai leh, mi taten a lim no no, ka tapa mai-ah pet lanlan in. Ka tapa kam khat zong pau lo a en geugeu a pai geu. Ka tapa ka muhte bel ka khitui luang ai. Ka lungsimah a dang om lo. Ciah ding ka neih kei leh leitawi ding, mohphu puak ding hi sawse na hi ve. Bang hang, ka tapa in hong nget loh hanga mi mai-ah a maizum ding a pan deih lo hi ei. Tua banga eite hong hon dinga hong pai Jesu hi. Halleluiah. Telkhial ken, mun dangah paipai nawn ken, tua Jesu kiang zuan mengmeng in. Amah vala nang hong lunghimawh ding om lo hi. Amen. Kei zong ka tapa kiangah a zing cianga kipan, ka ta, ni khat za nih ta, neih kei leh leitawi ding. Na mai-ah mi in a nek lalate nang zong ne dek ding. Ci ta kai. Mi tate ne ding, kei tan ngawl ding cih bang pen pa lungtangah kithuak zo lo ahi ve. Halleluiah. Tua hi ciah kei pen Pasian tapa, Jesu Khrist hanga Pasian tapa ka hih cianga mi neihsa eng dingah ka pan hong phal dek suai lo. Mi silh mi ten eng dingah hong phal lo. Nidanga bawhlung nambat 1 puan tawh sivuipa pen tun khohsut tampi ta. Hih lai kong tun khit zong sut nih sut thum hong pia khin hi maw kai ve. Ka pa in tua zah dongah kei hong khual, hong hon nuamah hong pai hi ve. En tua beel kei leng in kua beel ding ei a? Sente na bel uh hanga nasep thaman bek hong pia hi ve. Hih lai-a zuente na lamet kei uh hanga na min kibatpih khong na om lai, na fal thong ke lai. Nang tua teng phelzawh nading khuak nei lo. A yang tua lakah hong honkhia ding hong pai Jesu hi ei guai. Halleluiah. Na zawnna pana hong hon ding hong pai Jesu hi. Lungke ken. Thu hoih pipi gelgel lecin na pan hong sik ding hi. Halleluiah. Guai, ken pastor panpihna gel kei leng tua zah kipanpih lo ding. A yang ka pocket sai hi lo hi. I pan hong sik hi lel hi. I pan hong sik hi lel hi. Thu hoih pipi gel ding na hi ve. I pan hau mahmah hi ven, i pa hau hi ven. Halleluiah. Tua dih lel ahi ve. Amen. A tawpna penpen ah om lai le tawp suksuk ding. Zawnna pana hong hon ding bek a hong pai hi lo in ah, i natna pana zong hong hon ding a hong pai Jesu hi. Leitungah siavuanten matchet nei ahi ve. AIDS dam thei lo, cancer dam thei lo, zunkhum sikhum dam thei lo, sikhang a mit piau thei lo. Tua dan om ahi ve. Ahi hang i pa i laibu sungah A dam thei lo cih bang om lo. Na up le na dam ding hi. Tua ding ang pai Jesu hi ve aw. Ko ka pa Thawng, Sia Thawng No, a hi nuaisiah a si ahi ve. A hi nuaisiah a si zawh kum 35 nungah a cin ni thu ngen khawm kai ve ua, birthday cih zawzen la hi kei ven maw. Lawmten Facebook ah ka pang nusiat zawh kum 5 cin lungdam kohna ci dan. I Facebook te khong khat veivei en leng nuinui kai ve kei maw. Ka pang nusiat zawh kum 5 cin lungdam kohna ci khawng om ina. Sia Thawng No pen a hi nuaisiah a sih zawh kum 35 a cin thungetna khat vei nei kai ve ua. A hi nuaisiah a sih zawh kum 35 cingin Zangkong a kilak dinga a pai leh siavuanten bang gen hiam cih leh, na pumphel lang a sih zawh kum bangzah pha ci. Kum 35 a cih leh Zangkong a siavuanten li phiat tua tantan nungta ngei kei ciah maw ko ci ei. A cih nading thei lo. Siavuanten a cih nading thei lo. A yang lawmpa pen sih sawm mahmah lo hi maw kai. A en zen in hih lamteng kai ziahziah hi le lai ve. Meileng mah bang mah tawh a lu pai peuh le a taw lamteng in zui hi le lai. Pai ziahziah. Ha ci tak a ha di lai ahi ve. Kei bang America ka pai lai-ah ni khat a ken hun nih val zang ngam lo. Lawmten na pa thawng pha kei ci ei ci. Bang hanga ka pa pha lo ka hia ka cih leh, Sia Thawng No hong pai lai-ah ni khat a nga vei hun zang ci. Na natna pana hong hon ding ang pai Jesu hi. Halleluiah. Pawlkhatten pen tua thei loin a natna khat a neih ciangah lengla do siam lua e. Mi maw, lengla nei leng maw, do siam leng ciah nuam mahmah lo ahi ve. Khatkhatte thusiam lua e maw, khawl phot i ve ka an khat hong hung, a min ngak in aw, hong lui nuam ing. Ei, i kimuh loh zong sawt ciah a taw khuatkhuat leng pen ciah thei lo ahi ve. Tua mah banga pawlkhatten natna a neih ciangah lengla do siam lua, mi khat hong hawh leh a natna tawh meihset kei. Ken maw, gauh nei in maw, gauh i cih pen en uh hih tengah om in maw, kei hih ci kei. Na meihset ciangah lawmte thukim lua, hih innkuan a kitamtam lai le hoih inteh ci ahi. Natna na neih leh tuni a kipanin lengla dodo nawn kenla. Amen. Hawlkhia ding ahi ve. Sia Pau Khai in lengla i neihte maw a ciah ding i ut leh ei innkuan kitang phatphat leng ciah ziau uh ci ahi ve. Tua zong ngian khat sang mah daw. Lengla ciah thei lo khawng om e. Ka ciangah lengla ciah thei lo khawng i neih leh amau zakna ei innkuan kitang phatphat leng ciah pah uh hi ci ahi. Tua mah bangah natna khawng lengla hong pai ciangah a lengla do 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 lo dingin, na natna khawng thumthum tautau a mi tung khawngah meih setset lo dingin Pasian phatphat lecin amah ciah ding ahi ve. Halleluiah. Tua ahih manin tuzanin ute naute thu ngen khawm ding hiam? Na ngai o. Jesu Khrist pen leitungah bang dingah hong pai hiam cih leh hong maisak dingah hong pai Jesu hi. Amen. Misian suahten hong nawlkhin laitak, na pawlpi sungah pampaihna na ngah laitak, na beh na phung na u na nau sungah nawlkhinna na ngah laitakin hong maisak dingah hong pai Jesu hi. A nihna ah na thanem pen laitak nangawnin hong gum teitei dingah hong pai Jesu hi. Lamdang mahmah ahi ve. Mi pawlkhatten Pasian nasemte, evangelist-te khawng gensia ziahziah ta leh a gum teitei i pa hi mawk ahi ve. Tua bangah nang zong hong gum teitei nuam. A tawpna ah zawnna le natna pana hong hon dingah hong pai Jesu hi. Halleluiah. Khai le guai, i vekpi in ah mitsi khawm ni. Daitakin ah na mitsi un. Na kiangate na lungngai kei la, nang mahmah na kilungngai in. Sanggam aw, na dai in, na mitsi in. Tuni-in i Topa Jesu Khrist pen leitungah bang hih dingah hong pai hiam cih leh, na mawhna hong maisak nuamah hong pai hi. Khat veivei nang le nang nangawn kimaisak zo loh nei hi teh. Ahi hang hong maisak hi Jesu in. A pangpi teipi tawh a dawtpa mawhna maisak a, amah singlamteh tungah that dinga thu a khen Pilat mangpa mawhna a maisak Jesu hi. Tua ahih manin tuzanin Topa in bangbang bangbang na mawhna khial zongin hong maisak dingah hong pai Jesu ahih manin, tuni-in tua mawhmai Jesu, mawhmaisakpa Jesu na zuan nuam hia? Kum bangzah mi enin na bubu kha hiam? Na etette'n nang a dingin sep theih khat zong nei lo a, tuzanin Jesu in hong maisak nuam hi. I Topa Jesu pen i thanem pen laitak, i kinat loh pen laitak, tua mah hong gum dinga hong pai hi a, tu-in zong a Pa taklamah nang hong mawhsak den Satan kiangah a langkhatah nang hong gum dingin i Pa taklamah Jesu tu hi. Na natna le na zawnna panah hong hon dingah hong pai Jesu hi. Tua ahih manin tuzanin, aw, tua Jesu, mawhmaisak Jesu hi. Kei a dingin ka sang hi. Ka thanem pen laitakin hong gum teitei pa zuan kei leng ken kua zuan ding ka hiam? Ka natna le ka zawnna hong hon thei Sen mihaute hi lo a, gam nihna le gam thumnate hauhna hi lo a, Jesu hi mawk lo hiam? Tua ahih manin ken tua Jesu zuan kei leng kei koi lai-ah pai ding ka hiam? Tua Jesu Khrist hangin ka mawhna mai hi. Jesu hangin maipha ka ngah a, Jesu hangin damna hauhna a ngah hi ci-in, tuzanin tua Jesu na khanggui a dingin ah na deih taktak leh na mitsit kawm mah in ah na taklam khut na na lamto in. Tua Jesu na sang hiam? Ute naute, tuni a kipanin ken tua Jesu beel nuam ing. Tuni a kipanin ka guih theih, ka kham theih, ka nusiat zawh loh ka thanemna khempeuh hong zawhpih ding tua Jesu beel nuam ing. A ci khempeuh a mai-ah khatvei zuan khawm ding hiam? Thu ngen ding hiam? Topa in ah sep zawh loh nei lo hi. Na mualpite kin ding hi. Na haksatna teng kinkhia ding hi. I vekpi in ah dingto in ah a lunggulh teng a mai-ah zuan phei ni. I tutphah teng a nawl tek a hem in ah a lunggulh teng in ah a mai zuan in ah khatvei thu ngen ding hiam? Ute naute, a mai-ah hong pai phei un. Mi pai ta cin zong hong pai se dah in. Nangma sung panin a lunggulhna a om leh hong pai in. Tuni-ah hong maisak ding hong pai Jesu hi. Hong gum ding hong pai Jesu hi. Hong hon ding hong pai Jesu hi. Amen. Oh, da ba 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 di ya da. Sanggamte a mai lamah. Oh, Topa khephungah. Tuni-in ah nang leitungah. Amen. Hallelujah. Leitung in hong maisak zawh loh khempeuh tuzanin mai ta ding hi. Amen. Leitung in ah na thanemna kawkkawk ta leh na thanemna munah hong gum ding Jesu hi. Amen. Ute naute, i vekpi in ah i omna tekah khuk din ding hiam? I vekpi in ah i khutte lamto ni. Tuni-in ah tua Jesu khephungah, oh, tuni-in Jesu aw, nang lo ngal ka belh ding, nang lo ngal ka zuat ding leitungah khat zong nei keng. Oh, ka gumpa hi teh, nangmah ka honpa hi teh, nangmah maisakpa hi teh, nang maisak, maisak lo ngal kei hong maisak zo ding ken leitung a mu keng ci-in tua Jesu khe phungah i vekpi-in a kiapin a khatvei thungetna nei khawm ni. Halleluiah, halleluiah. Ute naute Topa mai-ah kiko ni. Wow, da ba kai sa da ba ba ba. Halleluiah. Oh, sa da ba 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 ba. Wow, wow, wow. Halleluiah. Oh, sia da da da. Wow, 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 wow. Dia da di di. Kha Siangtho. Kha Siangtho, Kha Siangtho, Kha Siangtho. Oh, dia da da da. Tuni-in ah mite maisak zawh loh Topa in hong maisak hi. Oh, na thanepna munah Topa in nang hong kum hi. Oh, na haksatna munah hong hon ding a hong pai Jesu hi. Halleluiah. Praise the Lord. Ai sa da pa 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 pa. Oh, da kai sa da kai sa da dia da da dia da pa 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 pa. Oh, dia da da dia da pa pa pa. Jesu in ah nang a dingin a sin nei lo hong kipiakhia hi. Jesu in ah nang a dingin a sin nei lo hong kipiakhia hi. Oh, di kai sa da pa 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 pa. La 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 la. Oh, oh, oh. Oh, da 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 da. Sin nei lo hong kipiakhia Jesu hi. Oh, na nuntakna a dingin ah hong kum hi, hong maisak hi, hong honpa hi. Amen. Halleluiah. Oh, sa da pa pa pa. Halleluiah. Oh, sa da pa pa pa. Oh, dia da da da. Halleluiah. Oh, sa da pa. Oh, da pa pa pa. Ute naute, tu zan in ah Jesu Khrist in ah ei a dingin a sin nei lo a hong kipia pa hi. Na sisan malkhat kicing napi, sin nei lo a vekpi-in hong muang. Ka mawhna khempeuh nong sawp siangsak hi. Nong itna sisan hang bek hi. Nong itna sisan hang bek hi. Na kammal khat bek kicing napi. Na kammal khat bek kicing napi. Ute naute, tatsat loin a kei hong hopih hi. Tatsat lo kei nong hopih hi. Ka sapna khempeuh na kammal sung kicing hi. Nong itna aw kumpi, ka nunna tha hong dim. Sin nei lo. Sin nei lo kei nong kicing. Halleluiah. Na nei kei. Nai ni hong itna kam. Hong itna kam gen zo hi lo. Oh, hong itna kam gen zo hi lo. Hong itna kam gen zo hi lo. Jesu in keimah hong itna. Jesu in keimah hong itna. Gen zo hi lo. Khatvei sa lai ni, hong itna kam. Sanggam aw, Topa'n hong it hi. Oh, Topa'n hong it ahih manin hong gum hi. Topa'n hong it ahih manin hong hon hi. Topa'n hong it ahih manin na mawhna hong maisak hi. Oh, oh, tua kiang zuan kei lecin nang koi lai zuan ding na hiam? Oh, tua Topa kiangah na zuan in. Tua Topa kiangah na ki-ap in. Aman na mawhna hong maisak hi. Aman nang hong gum a hong hon hi. Khatvei lai hong itna kam. Hey, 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 hey. Hey. Oh, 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 oh. Amen, amen, amen. Halleluiah. Oh, na khitui luangte Topa'n mu hi. Na kahna awte Topa'n za hi. Oh, ka kiang hong pai mite ka hawlkhia kei ding Topa'n ci hi. Amen. Na ki-ap lai in, hong itna kam gen zo hi lo. Hong itna kam gen zo. Sanggam aw, Topa hong itna gen zo hi lo hi. Oh, na hoih lopi mah aman hong it hi. Aman nang hong gum hi. Aman nang hong honkhia hi. Amen. Jesu in keimah hong itna a kammal gen zo hi lo. Sanggam aw, na kahna awte i Pa'n hong sang hi. Amen. Aman na tel loh zah dongin ah nang hong it hi. Amen. Na mawhna maisak dingin amah hong pai hi. Amen. Nang hong gum ding le hong hon dingin hong pai Jesu hi. Amen. A vanglian a nungta kong biak uh Topa, tuzan in ah Jesu Khrist nangmah leitungah nong paina in ka mawhna uh a mai nading, kote hong gum ding le hong hon dingah hong pai Jesu, tuni-in na mite tungah tua itna a vekpi tungah tuzan a kipanin teng den ta hen. Amen. Hih kammal tawh i lam a ciah ta uh hen. Amen. A khanggui uh kilaih ngiat ta hen. Amen. Tuzan biakpiakna nuamtak nong zawhpih lungdam. Zing le thai ka maingat khempeuh na zia bang nong makaih lai ding. Ka Topa Jesu Khrist a min suangin a lungdamna kong ki-ap ung Topa aw. Amen. Amen.